Hai teman-teman, ketemu lagi di channel aku Yuli. Tanya si semua orang karena aku udah ganti nama aku. Jadi guys, hari ini aku mau bikin mukbang Indomie geprek, tapi cuman aku tambahin nasi. Temen aku tuh nggak boleh nasinya ditambahin. Kalau makan Indomie geprek itu nggak boleh ditambahin yang lain-lain, cuma nasi saja. Aduh, tapi aku pakai luwak white coffee. Luwak ya guys, bukan air putih karena biar lebih fresh. Oke, jadi let's get started. Ini kita berdoa menurut agama dan kepercayaan kita masing-masing, tapi aku skip dulu. Udah guys, kurang sana lagi. Aduh, aku cuma bawa garpu. Kok ambil dulu ini spoon. Jadi ntar lagi ada giveaway teman-teman, giveaway spesial. Aku kan ini udah 131 subscriber. Yay. Nah, kita makan ya. Nasi. Kita dapat doa. Kayaknya aku gak tahan deh. Merah banget. Aku pernah coba makan samyang, bibir aku langsung pusing kepala aku. Aku mau cuci rambut dulu. Sudah guys, susah banget ya, aku mau minum dulu karena aku udah mau menuju 140 subscriber. Jadi aku akan mengadain giveaway guys. Oke. Pedas banget. Aku ngikutin kayak Selici dan gak tahu aku siapa satu namanya. Pokoknya ikuti Selici. Nah, itu salah mukbang. Mau minum. Aku sekolah tapi aku sekolah swasta. Kamu nanti makan samyang ya? Nanti kita beli di Airport. Itu mama, itu temen aku. Mama aku lagi tidur sakit. Nasinya habis, nih ya banget.
paling banyak. Pedas banget. Kita lagi bumbunya. Nah, ini sih ada olate, tapi itu punya kakakku. Jadi jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye.